Umay kayo, katagdaydayaw tayo ti Apo. Kantaan tayo, asirarago ti Diyos, asalaknib tayo. Idalanak yak may wawauray aninot papanak taimam Diyos iturong nagto'y biyag ko para sa akin. Idalanak taimam Diyos idalanak daytoy obe amasiliw agtalina eto ketang uray nasip ngeti dalan weno kasi naranyak uray na may weno rigatamo ka Diyos idalanak idalanak taimam Diyos idalanak daytoy obe amasiliw agtalina eto ketang Diyos ko taimam kumpetak siye masumurot at napengkat man ti pagnakamo ka Diyos idalanak idalanak taimam Diyos idalanak daytoy obe amasiliw agtalina eto ketang into naramid ko't malpas gapot kasi makitak tanag baliging ay baging at patay idalanak idalanak taimam Diyos idalanak daytoy obe amasiliw agtalina eto ketang. Amen. Umay kayo, katagdaydayaw tayo ti Apo. Kantaan tayo, asirarago ti Diyos, asalaknib tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na katagyaman tayo. Ipahan tayo itinaragsa kakanta pagdaydayaw kan kuana. Tati Apo, manakabalin na Diyos, na indakla niya ari, naturturay ngem amin adi Diyos. Iturayan na tentero daga, manipod ti kaunggan ti ruka bagengga iti kangatuan at urod. Anak Espiritu Santo, nung kasano idi
ang agnanayo kumalaeng. Amen. Amen. Agkararag tayo. Apo Diyos, amami, anasantuan, agyaman kami, itibiyag na insagot mo, titunggal maysa kada kami. Agyaman kami, iti dayto nga aldaw, tanabalinan mi, itimay, humay, agdaydayaw, ita, napateg, anagan mo. Isaganam dagiti puso, panunot, ken kararwami, ngagdingeg, itinasantuan, asasaom. Uapo tulungan ken idalan na kami nga agaramin ken agtunggal agtungpal iti pagayatam. Datayo amin ti amami. Amami nga dakas sa dilangit, madaydayo kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariyam, maaramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit kastamot dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi tinaldaw, kat pakawanin na kami kadagiti basbasol mi. Akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yerg ti panakasulisog. No di ket ilisi na kami ti dakes. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti glory agnanayon. Amen. Dengge mo Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kami, arararami. Amen. Awis ti panagkonfesar, denggenyo ti paltiing ti Apo ken San Juan. Ngem daytoy ti jak kayat ken ka. Saan nakon nga ay ayaten akas ididamo. Laglagipem ti kasasaad mo, idi sakbay ti panakatnag mo. Agbabawi ka, ket agbiag ka akas idi nangrugi ka, ama nagkristyano. Tano saan ka nga agbabawi, umay konto ikaten ti silawan, iti nakaisaadan na. Aramaten yung arud, daytoy akanito itinaulimek, apan nagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan na kada kayo, ngagparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan dita sangwanan ti tugaw yo ket mabali na daytoy nga aramiden bayat ti inna panangipeksa dagiti banbanag nga saan nga mayan nurot ken Apo tapnon iti kasta si tayo ket mayan nurot ken kuana wenno maikari tayo ken kuana ket tukaran na tayo tinalinaay nga tukar daytoy nga organista tayo. Agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan saan kami natulnog nga iglesia. Saan mi nga narami ti pagayatam, linabsing mi dagiti lilinteg mo, sinupring mi ti ayat mo, saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao, di ka mangeg ti ikis dagiti makasapul. Pakawanin na kami. Wayaan na kam ngagpaay tinaragsak apan nagtulnog. Babaan ken Jesu-Kristo nga Apo. Amen. O
ken ka pala na sentidalan ko pagranyagem kadrupam kanyak tapno sikati pagnaedap. Amen. Naimbag, kinaragsak ngagsapa tayo amin kakabsat. Agyaman na kada kayo, agyaman tayo, ken Apo Dios iti gundaway, nga isumananin paay na kada tayo. Tapno iti daytoy ngagsapa kataglangan-langan tayo, nga sirarag o ken siraragsak, ngagdaydayaw ken agrukbab ken kuana. Isungay tinagan iti Central United Methodist Church, agraman iti pampamilya, daytoy nga iglesia tayo, ken daytoy nga gimong iti Ilocano service or congregation, kang runaan na iti manakabalin anagan ni Apo tayo ng Jesucristo, ket pasangbayan da kayo amin asirarag o ken siraragsak. Wen kakabsat, no kasano tayo nga pasangbayan iti tunggal maysa ket kahit kumani pang pangruna dagitoy nga kakabsat nga naisurat ko iti nagnaganda itatay wenno ti pamilyada nang nangruna daytoy kakabsat tayo dagiti Pedro family ngaggapuda ijay Santiago Isabela mabalinda ka din nga tumakder kakabsat ada dijay likod. Ayan. Ken dagiti daduma pay nga jakman na isurat tinagan na tatay no adda kuma kadatayo ket mabalinda ka diti takder ta mabalin tayo met nga palakpakan isuda. Ay dan manang mabalin kay nga tumakder. Eta. Madamdaman to man ket daw-dawatek man dati ni greater ken assess tayo tano mabalbalan ket hanyol alain tinagan na, isurat yung tulata. Awang mabati nga nagan na no alain nyo. Kanya. Kaya giyaman kami, iti sasangbayo, iso nga maminsan pa'y, itinagan, tinasantuan, nga nagan ni Apo tayo ng Jesucristo, ket wises wenno kiddaw, wenno sapay kuma. Ta iti kaaddayo ditoy kakabsat ket mariknayo iti rag o ken ragsak babaen iti palakpak wenno isem ken nangro na mapadasan nyo iti kaadda tinasantuan nga espiritu kada kayo nga mangipaay iti rag-o talna ken kapya bayat iti kaaddayo iti daytoy nga iglesia tayo. Agyaman tayo ken Apo. Ket no kasano nga kablaawan tayo iti tunggal maysa kakabsat nga daditoy. Ket kablaawan tayo met dagiti ni kakabsat nga awan ti gundaway da nga umay kada tayo iti daytoy nga gimong. No di ket addada kadagiti pagtainganda ken kastamet dagiti awan ti gundaway da ta addada iti sabali wenno ti bangar na ti baybay. Itinagan daytoy nga gimong ti Ilocano ken ti Central ken nang nangruna itinapatinganagan na po tayo ng Jesucristo adtoy kami kakabsat nga mangkabkablaaw met kada kayo itinaragsak wenno natalna nga agsapa bigat malem ken rabiiyo amin. Ket numampay awang kayo kada kami ti daytoy nga agsapa kakabsat ngem amumi laun unay nga itirik na, itipakinakem, ket adda kayo kada kami babaen iti teknolohiya. Ket sapay kuma, tasaan kayo nga manglangan, nga mangipatulod, dagiti ni karkariyo datdaton nyo, kan kastamat dagiti pagkapuloyo, akasapulan, iti ministeryo tayo, dito yung iglesia. Ni Apo Dios, isukuma ti mangi parukpok kada kayo.
tinaan-anay nga parabor na iti bibiyagyo ken kastamet iti pampamilyayo. Wen kakabsat, isarsaruno tayo man nga kablaawan na maaming nga babae, nga daditoy kadatayo, gaputin tay panangrambak, kakabsat. Iti na isang sangayan, wenno na ikadeng, nga Domingo para kada kayo. Daytoy nga aldaw kakabsat ket saan laeng nga para kadagiti WSCS iti Metodista. No diket International Women's Day. So ngam amin ubeng balasang babaket nataingan ad asawa na kan awan ag kumabkablaaw kami wenno kablaawan da kayo. Iti narambak naragsak a Domingo para kada kayo. Mabalin tayo kadi ngagtakder ko ma'am. Aming nga babae kakabsat, hintay man iti da kakabsat, itinagan, daytoy nga iglesia tayo, itinapateg, kan man nakabalin, nga nagan, ni Apo tayo nga Jesucristo, kablaawan da kayo amin, naragsak, ken narambak, nga aldaw, wenno Domingo, para kada kayo. Agbiag kayo. Palakpakan natin. Iso nakakamsa. Hallelujah. Hangkay palang tugtugaw, watay kararagang kayo. At kami, o Apo, nga mga amu laun-unay, iti kasasaad dagitoy, nga babae, iti pagilyan, wenno iti lubong, kenang nangrona dayto nga iglesia mi. Ket sapay kuma, babaan kadakwada ket adadan tupay, ngagsilnag iti silaw, nga isotimpaay mo kadakwada. Wenno Apo paraburam, iti biyag, dagitoy, nga babae, nga isu o Dios, iti talged, dagiti lalaki. Ken kastamet, isuda dagiti naturid, nga isu damet o Apo, ti impaay mo nga mangiwaragawag pay, iti kaadwan na nang nangruna dagiti sarsaritam nga mangipaay kada kami iti kired pamati ken iti panakaisalakan. Gapo o Dios iti parabor mo asi ken iti bendisyon mo kadakwada. Aglangen kami agmaymaysa kami iti lalaki ken dagiti nga babae nga isuda tinayat launay iti pampamilya iti iglesia, ken kastamat iti pagilyan mi, ken iti lubong nga isut pagiginan mi. Iti bendisyon mo, O Dios, ipaay mo nga rod, kadagitoy, nga babae iti iglesia. Itinagan ni Jesus. Amen. Mamisampay kakabsat, palakpakan tayo, dagitoy, nga kakabsat tayo, nga babae. Agiyaman kami, and happy Women's Sunday. Kayat ko laeng kakabsat, ngay pakaamo, dagiti daduma, ay madamdaman, dapat gayam may sate. Dagiti kayat ko ngayam amutayin to, madamdaman ton kakabsat, ngay welcome tayo. Dito na imbaon ni Apo kada tayo nga agsarita. Madamdamak to ngayam amon, tapnon ti kastakit naragragsak to, tinte pa nagpalakpak kanya kabsat. Kahit ko laeng ngay pakaamo, kakabsat, iti kalkalpas nga anibersaryo tayo, 124th founding anniversary, the first Protestant church in the Philippines. Dahito yung iglesia tayo. Ket pagyamanan tayo ken Apo, tenikan na tayo iti iglesia nga isut ng parangay, iti bibiyag tayo nga na espirituan. Iso nga rod nga iti maysa kadagiti kakabsat activities. Aramid, ito yung 1 month long activities ng anibersaryo po natin. Iso tinapasamak nga medical, dental, optical, and blood typing mission. Nga isot napasamak iti Friday, ijay Narvacan, Ilocos Sur. Kitagyaman tayo, ken Apo Dios, takalpasan nga maitali, ni ti leader o team leader iti medical natin kabsat nga Bolt Victoria ket tanda na pagserbian nga nasurok nga innem agasot nga tattao.
Ket iti team, iti central nga mapanijay ket adda kami sangapulo ket maysa ken 20 ket maysa met ajay team iti Medicard. Ken agyaman tayo met iti ni Vice Mayor iti Narbacan nga iso na met iti nangisagot iti lugar nga iso ti nagdausan wenno ti nagturugan ken iti Rotary Club iti Narbacan. Agyaman tayo kadakwada ken agyaman tayo iti tunggal maysa kakabsat dagiti badbadang nga iso nga impaayo kadakkel launay daytoy nga badang iti kasapulan iti outreach ministry tayo. Ken kastamat kakabsat iti napasamak nga sports fest nga ipinanguluan dagitoy agtutubo tayo nga napasamak iti kalman agyaman tayo iti panakaabak tayo ti volleyball ken basketball. Agyaman tayo kakabsat. Iso ti panangipanguluan ni Captain Paul ita kakabsat. Iso nga agyaman tayo taawan nak idikalman no adanak kumadikalman ket sigurado manen nga nababak tayo. Ngem no man pay kasta dapay sumarsaron no nga ayam kakabsat kadagiti kakabsat tayo nga agbalbalibol ken nagbasketball ken dagiti palarong pambansa into no umay nga 25 bilang daytoy nga bulan. Ket namnamain tayo nga adanto nga pumigsa jet team tayo anya gapot adda tayo to nga ma-organize. Ken kastamet kakabsat no kay kwento nga agpasapasyar tay igid adu ti makita yo dagiti ni boot adda dagiti kakabsat tayo nga daglako dita dagiti ni negosyo da ket mabalin yon to nga pasyaren. Daytoy ket partes kakabsat iti activities iti anibersaryo tayo. Ket sapay kuma ta iti panang celebrar tayo ti 1 month long activities iti 124th founding anniversary ti iglesia tayo iti naduma-duma man kakabsat nga pamuspusan ket addanto nga maimatangan tayo iti ayat dungo ni Apo Dios kada tayo. Ket agtultuloy tayo nga rod kakabsaten tayo panag-serbi ken Apo nga sinanama iti tunggal maysa nga sapay kuma tani Apo Dios isu ti maadda nga kankanayon kada tayo. Ken kastamet kablawan tayo maamin nga sumangbay iti panagkasangay day ti daytoy nga Domingo. Ryan pakiplas mo kan kastamet iti ni dumteng iti aldaw iti kalaysada. Ketamok iti daytoy nga aldaw kakabsat ket panagkasangay tatan ni kabsat nga alfa. Aya mo kabsat nga alfa dakad ta? Ay nagawid siguro ajay. Awan din so nato ngem itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken daytoy nga gimong ti Ilocano nga sirarag o ken siraragsak ka mangkabkablao kada kayo iti narambak ken naragsak nga aldaw iti panagkasangayo ken aldaw iti panagkalaysayo ken kangrunaan na itinagan ti nasantuan nga espiritu ket isu kuma iti maadda nga kankanayong kada kayo nang nangruna iti aldaw wenno iti tawen nga impaay naman ni Apo Dios kada kayo. Ket sapay kuma ta saan laeng nga iti karkararag mi nga ini Apo Dios iti mangipariknapay iti kaadda na kada kayo no diket amin nga kalikagom yo ket magun-odyo babaen iti parabor ni Apo. Kung nangarot Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary sa inyo. Agiyaman tayo ken Apo. Sige po, agtultuloy tayo.
Umuna apan nakaibasa iti nasantuan na surat. Masarakan iti Roma, Kapitulo 5, versikulo 1, agingga iti may sakit maysa. Itanta napalinteg tayo, babaen iti pamati, na ikapya tayon, ti Diyos gapu ken ni Apo tayo a Hesu Kristo. Nayasideg tayo, babaen iti pamati, iti parabor ti Diyos, ket daytoy ita tilaklak amen tayo. Agrag-u tayo ngarud iti namnama, mairanod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met, kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at irigat, patauden na ti panaggibtor. Ti panaggibtor, yagna ti annamong ti Diyos. Ti annamong na, patauden na ti namnama. Saan na tayo apaayen, daytoy anamnama, ta imbukbok ti Diyos, ti ayat na kadagiti puso tayo, babaen iti Espiritu Santo, sagot na kada tayo. Iti tiyempo, pinili ti Diyos, idi awan pailaen ti kabailan tayo, na tayo ni Kristo, gapo kadagiti managdaktakes. Awan ti si asinuman si ayat, amatay, gapo iti nalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured, amatay, gapo iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos ti ayat na kada tayo. Idi managbasur tayo, pailaeng, na tayo ni Kristo gapo kada tayo. Babaen iti dara na, napalinteg tayon iti sangwanan ti Diyos. Ad-addapay ngarud, amasalakan tayo gapo ken kuana. Ta idi kabusor na tayo ti Diyos, ngem ita, pinagbalin na tayo agagayem na, babaen iti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, at adapay amay salakan tayo gapo iti biag ni Kristo. Ngem saan la aday ta? Agrag-o tayo pay gapo iti naramid ti Diyos, babaen ken ni Apo tayo a Hesu Kristo, ana magbalin kada tayo agagayem ti Diyos. Agtakder tayo kakabsat. Iti pakasarakan, iti banghelyo tayo, iti daytoy ngagsapa. Katagapo iti surat, Ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo, gapo kan Juan o babaen kan Juan. Iti kapitulo 4, manipod iti bersikulo 5, aging ganat o patapulo kat 2. Ngayon saan ko nga basahin am amin dahito kakabsat, no di kat iti sumagmamanulaeng, tapnon iti kasta kat atid daglaon gamin daytoy. 5, aging ganat iti sangapulo, sanak to lumaktaw, iyay 30 kat siyam, aging ganat iti upatapulo kat 2. Detalaing ti kahit ko nga basahin. Kastoy iti kinunana. Ijay sa Maria, dimteng iti maysa nga ili, amanagan sikar. Asaan nga dayo iti talon nga inted idi ni Jacob ken Jose nga anak na. Ada sadya iti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay iti bubon gapo iti bannog na. Ngan nga ni tengan ti aldaw idi. Dimteng iti maysa Samaritana tapnon sumakdo. Ket kinuna ni Jesus ken kuana, makiinumak man. Napanggimatang idi, dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Anya? Kinuna ti babae. May sakang Hudyo. Ket makiinom ka kanya ka Samaritana? Ta saan nga ugali dagiti Hudyo? Ti makipaglangan-langan kadagiti Samaritano. Nuamum lang kuma ti sagot nga ited ti Dios. Ket no siya sinu ti dumawdawat kang kaitinumen, dumawat ka kuma ken kuana, ket ikan na ka itinabiyag adanum insungbat ni Jesus. Adu dagiti Samaritano iti dayta nga ili. Tinamati ken Jesus gapu iti kinuna iti babae.
Imbaga na kanyak iti amin ngay nararamid ko. Isut ga po na nga idi napanda ken Jesus, indawat da ang makipagyan kadakwada. Nagbati sa diyay ni Jesus iti duangal daw. Adu pa'y dagiti namati ken Jesus gapu ti insursuro na. Kinuna dagiti tattao iti babae. Mamati kamin saan nagapu iti saom ngem gapu tanda kami mismo ti nakangeg kan kuana keta mumia pudno nga iso iti mangisalakan iti lubong. Dagitoy iti sasaon ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Idem ti tinapay ti biagapu, amay pa ito'y kararwa, kas pandang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Agyaman tayo iti dayta nga sanawang iti kanta. Numampay dagiti kaadwan pay nga membro daytoy nga choir ti Ilocano katawan kadatayo. Nga mamutayo laun unay kakabsat. Uray pay talo, upat, dagiti membro na nga amutay laun unay. Nga ipaayda amin nga kabailanda. Tapnon may waragawag laeng iti kaimbag ni ti Apo kadatayo. Kakabsat, basit laeng iti kayat ko nga ibaga babaan iti ni katatao daytoy nga kabsat tayo nga isut imbaon ni Apo kadatayo. Tapnon mangiwaragawag wenno mangibingay iti sasaon ni Apo kadatayo iti daytoy nga agsapa. Gapungarod aldaw iti babae wenno Domingo dagiti babae iti sangalubungan. Isu nga ti napili mi. Ket saan ba't nga nagkita ket hindi imbagak kan kuana. Isu nga daytoy nga kabsat tayo kakabsat ket ada asawa na may isa nga siman han nga kadwatata nilakay na gaputa nakasakay manen. Isuna ni Ariel de la Cruz nga gapumala de par na iti Isabela, partikular ijay San Agustin. At talong anak da ni Precious nga dayjay Ireland, may isang nurse, ken ni Maika, ket may sabat nga medtech nga da isuna ijay Chinese General Hospital. Ken iti buridik da ni JB, graduating isunam iti craft o aircraft mechanic. Ket daytoy nga kabsat tayo kakabsat. At da isuna iti ijay Bulacan. Ket agserserbi isuna ijay kay Pombo UMC. Ngem ti kinapudno na aggapuda ijay Nematan UMC ijay San Agustin Isabela. Ngim idi ket kaadwan na ket idtoy nga pakigimgimungan na isu nga paset isu namot iti sentral iti Ilocano daytoy nga kabsat tayo. Nga isu iti naayat nga membro iti iglesia tayo. Agay-ayat laun-un manipod pay dinayanak ken aging gana iti aggibus ti biag na ket agtalinaed nga Metodista, United Methodist. Ket daytoy nga kabsat tayo ket addamot isuna kakabsat isuna ti maysa nga supervisor ijay Room Operating Department ijay Chinese General Hospital. Iti sutwet kon kuna kakabsat, daytoy nga kabsat katawan sa Bali nga patulod ni Apo kadatayo ni kabsat nga Ninet Bambi Manuel de la Cruz. Kakabsat, i-welcome tayo nga road, pasangbayan tayo nga orti kakabsat, babaan iti napigsawan panagpalak. Naimbag nga bigat tayo amin. Happy Sunday po sa ating lahat. Kumusta naman po ang bawat isa? Kitain tayo man, dagiti kaabay tayo no napintas met lang itiriing na. Sa lahat po ng nanonood sa ating online service, magandang umaga po sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayo amin. Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Happy National Sunday, National Women's Sunday po sa ating lahat. Idi nag-message kanyak ni Pastor Amor, ket kastoy ti kunana. Adda kuma ket daw ko, ket sapay kuma tapat gannak. Alaen ka nga speaker to no second Sunday iti March.
WSCS Sunday, Ilocano Service, ket National Women's Sunday kano. Kunak no prank, kunak no luklukwenak. Ngem itinsungbat ko kanya na, how can I say no to the Lord? Sakbayak nga mangrugi, dawatek ko ma iti approval yo, nga ti message ko itata nga bigat, ket kaslatay sidsida entayo nga pinakbet. Ada English na, ada Tagalog na, ken ada basit Ilocano na. Ket sakbayak nga mangrugi, samahan niyo po ako sa aking panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri at dinadakila ka namin. Maraming salamat sa panibagong oportunidad na magsalitang muli sa inyong harapan. Dalangin ko, O Diyos, na hindi ang inyong katauhan ang siyang makita, kundi hindi ang inyong lingkod ang siyang makita, kundi ang inyong katauhan. Dalangin ko, Panginoon, na maisabuhay ko ang inyong mga salita. Samahan niyo po ako. Amen. Ang ating pagbubulay-bulayan ngayong umagang ito ay hango sa Kawikaan 31 verse 20 to 21, na ganito po ang kanyang sinasabi. Matulungin siya sa may hirap at mga nangangailangan. Hindi siya nag-aalala dumating man ang taglamig dahil may makakapal siyang tela para sa kanyang pamilya. Dadako naman tayo sa Isaiah 40 verse 31. Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. Matulungin siya sa may hirap at nangangailangan. Tulungan na dagiti marigrigat, ken ag kasapulan. Hindi siya nag-aalala, dumating man ang taglamig, dahil may makakapal siyang tela para sa kanyang pamilya. Nagpintas nga bersikulo, panggep kadagiti babae. Mabalin kadi nga tumakder kuma amin nga babae ditoy Central United Methodist Church. Kitaik kuma dagitoy napipintas nga ruprupayo. Kasapulak ngamin ititulong yo. Iti approval yo, numabalin kadi nga ti ibagbaga ket isawang ko itatanga bigat ket ag thumbs up kayo, ngem nohaan kayong approve, ag thumbs down kayo. Mabalin kayon nga agtugaw. Dahil buwan po ito ng mga kababaihan, WSCS Sunday, ito daw po, correct me if I'm wrong, Pastor, ito daw po ay ages 35 years old and above. May asawa man ito o wala, may anak man o wala, kayo po ang bida. Tayo po ang bida. Pasensya muna sa ating mga kalalakihan at mga kabataan. We make change work for women. Dito po, pinapahalagahan, sinasaluduhan ang kakaibang katangian, talento at tagumpay ng highlight women's achievement. Meron po akong nabasang tula na gusto ko pong i-share sa inyo. Ang babae noon at ngayon. Kababaihan kilala bilang may pusong dakila. Noong unang panahoy, itinuturing na mahina. Walang silbi sa lipunan ang kanyang salita. Tagabahay kung ituring, tagalutot, tagapag-alaga. May diploma man ay wala pa ring silbi, pagkat ang lalaki ang itinuturing na haligi. Ang babae nooy isa lamang tagapagsilbi, laging nakaasa sa kinikita ng lalaki.
Ang lalaki at babae pareho nang gumaganap. Ang karapatan ay magkapantay, sa batas ay nakasulat. Maigi ang dulot ng makabagong batas. Lalaki at babae pareho na ang karapatan. Maging sa pamumuno, maaari nang magtulungan. Malaki na ang pagbabago ng kababaihan ngayon, maaari nang mamuno at magkaroon ng posisyon. Malakas ang kaisipan at laging palaban. Mahirap man ang pagsubok, hindi basta sinusukuhan. Magkaiba man ang kababaihan noon at ngayon, ang mahalaga nakakakuha tayo ng leksyon. Hindi magkapareho ang kanilang henerasyon. Babae, kinikilala ka na, lumalaban, namumuno at umaaksyon. Paano po ba ang maging isang babae according to the Bible? Una, helpful to the poor and the needy. Managtulong kadagiti marigrigat ken ag kasapulan. Matulungin sa may hirap at nangangailangan. Daytoy nga babae, haan na lang ay ayaten dagiti miyembro iti pamilya na. No diket pati iti karuba na. Pati ka churchmate na. Pati ka office mate na. Managtulong iti pada na nga tao, uray haan na nga amam mo. Meron siyang pusong dakila. Walang pag-atubili na tumulong sa mga nangangailangan. Thumbs up po ba o thumbs down? Salamat po. Pangalawa po, she is disciplined. Disiplinado siya. Ang kababaihan na ito, disiplinado siya. Ang WSCS na ito, siya po ang pinakamaagang bumabangon at siya po ang pinakahuling natutulog. Parang ayaw niyo po yun, ano? May narinig po ako na nagpe-Facebook lang yan, kaya late natutulog. Joke lang po, tinatanggal ko lang po yung aking kaba. Pinakamaagang gumigising para magluto ng pagkain. Nakaluto, nakalaba, at nakalinis na siya bago pa man gumising ang kanyang mga kasambahay. Take note po, papasok pa yan sa kanyang trabaho. Sinisiguro niya na bago umalis ng bahay, merong kakainin ang kanyang pamilya. Maayos ang kanyang bahay. Ang mga kababaihan ngayon ay hindi na lang po sila pampalengke. Nagtatrabaho na rin po siya. Business-minded na rin po siya. Kaya saludo po ako sa lahat ng mga kababaihan. Kayang-kayang mag-multitask. Name it, they can make it. Palakpakan nga po natin ang lahat ng mga kababaihan ng Central United Methodist Church. Thumbs up po o thumbs down? Pangatlo po, she has wisdom. Meron siyang kakaibang katalinuhan. Ang kababaihan na ito ay may angking katalinuhang nanggagaling kay Lord. She uses her mind to think ahead and prepare. Meron siyang uniqueness kung mag-isip. One step ahead kapag po siya ay nag-isip. Agpakpakadapay lang ni Mister wenno tay anak na nga mapan maki-birthday je karuba. Damdamagen nan no ana oras nga sumangpit. Kasjay kaditi kayat ko nga sawen. Hindi pa nangyayari, nararamdaman na niya. Pinagdadala ka na ng payong at kapote kahit wala pang ulan. Kahit natirik ang araw. Pagbigyan na natin, magagamit naman po natin ang payong. Kinukulit ka na magdala ng jacket, baka malamig nga naman sa loob ng opisina.
Ang kababaihan na ito, lagi siyang nagsasabi, mag-ingat ka ha, huwag kang magte-text pag nasa jeep o kaya LRT. Mag-text kapag nasa opisina ka na o kaya nasa school ka na. Laging iniisip ang kapakanan ng kanyang pamilya. A mother's love. Minsan, di mo tuloy alam kung ano talaga ang propesyon ng kababaihan na ito. Napakagaling din niyang mag-audit. Napakagaling din niyang mag-budget. Malayo pa ang enrollment, nag-aalkansya na siya. Sumasali na siya sa mga paluwagan. A woman's instinct. Nakatatlong ubo pa lang ang kanyang mga kasama sa bahay. Kinakabahan na siya, baka may nakapasok ng COVID. OA po ang tawag doon. Ang nanay na ito, champion siya sa karunungan. She has full of wisdom. Thumbs up po ba tayo o thumbs down? Pang-apat, she has a good relationship with God. She is prayerful. Ang kababaihan na ito, madasalin siya, managkararag. May takot siya sa Diyos. She fears the Lord. Every Sunday, hinihikayat ang kanyang pamilya para makapagsimba. Etong kababaihan na ito, nasapa man nga nagriingin. Agriing kayo, nasapa tayo nga agkapilya. Kasano nga masapa, kasano nga hangkay nga makariing. Kasano nga mapan kayong makasano, agriing kayon, nasapa tayo nga mapan agkapilya. Tapno nasapa met, itigrasya. Ang kababaihan na ito masipag din po sa ministry. Kasama siya sa prayer warrior ng church. Lagi din po siyang kasakasama ng pastor sa lahat ng visitation. Lagi din po siyang present sa midweek service. Isa rin po siyang leader ng iglesia. Hindi pa siya nakontento, leader din po siya ng distrito. Gagawan niya yan ng paraan, makadalo lang sa mga gawain. At pag may activity sa church, yes, siya agad. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Nakangiti ang Panginoon sa kababaihan na ito. Alam niyo po ba, the more time you spend with Him, the more you get to know Him. And the more you get to know Him, the easier is to trust Him. Daytoy nga babae ket managkararag. She is prayerful. Ang laman ng kanyang panalangin ay laging kaligtasan ng buong pamilya. Ilalayo sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Magandang kinabukasan para sa kanyang mga anak. Mga anak, kahit hindi na medalya ang isukli, diploma lang sapat na. Meron akong isang babaeng kaibigan na meron siyang panata na ipagpapray ang isang tao na hindi niya kilala. Sa LRT man yan, o sa jeep, o kahit saan, basta maramdaman niya na ang taong ito ay kailangan ng isang panalangin. Ginagawa daw niya po ito araw-araw. Napakaswerte ng mga taong ito, di po ba? Di nila alam may nananalangin sa kanila. Ang kababaihan na ito, naniniwala at nagtitiwala siya na ang lahat ng bagay na ipinanalangin, lahat may kasagutan. Ikaw ay pagbibigyan. Naniniwala siya na nothing is impossible with God. Lahat posible.
The power of trusting God brings joy. Mang Ted itiragsak. Protection, peace, comfort, and confidence. Nagtitiwala ang kababaihan na ito na hindi siya iiwan ni pababayaan man. Kapatid, ikaw ba ang babaeng ito? Tanungin mo nga po ang kababaihan na nasa tabi mo, ikaw ba yan, sis? Thumbs up po ba o thumbs down? Number 5, she is valuable. She is blessed. Ang kababaihan na ito ay iniingatan, inaaruga, at minamahal. Nasabihan na po ba kayo minsan na sis, salamat blessing ka sa aming pamilya. Walang alinlangan ka kung tumulong. Isa kang anghel para sa amin. Naging kasangkapan ka ng Diyos. Kumilos siya sa aming pamilya. Pagpalain ka nawa. Pag nakarinig ka ng ganitong salita, di ba po nakakagaan ng pakiramdam? Parang nasa alapaap ka at nasasambit mo na lang, thank you Lord for using me. Ang kababaihan na ito na gaya ng sinasabi sa Kawikaan 31 verse 20, matulugin siya sa may hirap at nangangailangan. Nagiging daluyan siya ng pagpapala. Lagi po sana nating alalahanin that God uses many people to build His kingdom. Thumbs up po ba o thumbs down? According to Isaiah 40 verse 31, ganito po ang kanyang sinasabi. Ngunit ang managtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad sila na gaya ng isang agila. Tumakbo man sila'y di mapapagod. Lumakad may di manghihina. Alam po ba natin ang salitang kapoy? Sino po ang nakakaalam ng salitang kapoy? Ito po ay mahina, weak, loser. Of course, hindi po tayo niyan. Hindi ang mga kababaihan ng Central United Methodist Church. Hindi ka lang babae, babae ka. Proud WSCS here. Gaya po ng sabi ni Prophet Isaiah, ang kababaihan na ito ay hindi siya napapagod, hindi rin siya nanghihina. Dumating man ang maraming pagsubok sa kanyang buhay, lilipad siya na parang isang agila. Because she is a woman of excellence. She is a woman of virtue. She is a woman of hope. She is a woman of faith. Magandang umaga po at happy Women's Sunday po sa ating lahat. Tangarod, mangigantayo, ti kanta nga insagana, dagiti WSCS, iti Central United Methodist Church.
Case tinatawagan ko ay bakman dati ni kabsat tayo nga isuti speaker tayo itasangwanan. Bayat nga dagitoy nga babae iti iglesia tayo ket iyawat tayo man ti sangkabasit nga certificate of appreciation. Ket no mabalbalin ket tawa ayaman ni ma'am ang chairman ng ating chairperson ng ating pong anniversary. Ket basain ng tumat da yan ni certificate. Basahin ko lang po yung nakasulat sa certificate po. Certificate of appreciation is hereby given to Nonette de la Cruz for imparting to the congregation her words of life as a woman of God with the theme, "We make change work for women." Proverbs 31 verses 20 to 21 and Isaiah chapter 40 verse 31. And for inspiring others to serve God in every way. Given this 12th day of March in the year of our Lord 2023 at Central United Methodist Church, Ermita, Manila. Signed by yours truly, President of WSCS, and Evangeline M. Hernandez, Chairperson of the Church Anniversary Committee, Alfredo Bautista, Chairperson of the Church Council, Dario Borge, Church Lay Leader, and Reverend Ismael Sarangaya, our Admin Pastor. Ita iti panawen, iti panagyaman. Idaton tayo, dagiti pagkapullo, karkari, sagsagot, ken datdaton, agraman, iti para kadagiti paaramid, akasapulan, iti iglesia, apagyaman, bayat, amakankanta, iti imno, kat maawis tayo nga masideg, iti sakaanan ti altar. Prinsipyo isut kayat ko, tibiyag mapagsanto. Basul pagpanawa ka po, asit gagsibay mo. Tulungan na kamangrik na, dake sa panggepna, mangiturong pagayata, ket dakes malisya. Nukada po sumyasak, may katulungan na. Gapot biyaga nagliwayak na
bunutan mangidian tanan. Basel ko uray no masit ato'y ibabawik. Oken kadiak mayawawan ragsak malakamat. Ket dawatek ken kapo adin nakbaybayan. Apo tiya pagdarikmat ringem tirik na kararwaak basukan ka basul maisikaw. Kararag tayo. Iti daytoy nga kanito o Apo, agyaman kami ken ka. Gapu tayo ni ka nakamamanin iti gundaway, amakangeg ti makainspira nga mensahe. Uray saan amin nga babae iti nagdingig, uray pa'y dagiti lalaki, kit makaipaay iti inspirasyon. Makapangparang ay itirik na no kasano iti maysa ang managayat nga anak mo nang nangruna dagiti pangpangrunam nga babae nga isuda o Apo tinatalged saan laeng nga ti pagtainganda no di ket iti iglesiam ken iti pagilyam. Agyaman kami Apo iti anak mo nga isut inaramat mo amang iwaragawag no kasano iti kasasaad dagiti babae iti pagilyan mi wenno iti pagtaingan mi. Ket sapay kuma. Tamaamiris mi amin dagitoy ket may pagpanpanakkel mi. Dagitoy nga babae nga isuda o Apo iti naggapuan mi. Parabor mo o Apo akas kadagiti lalaki met nga isu o Dios iti kapartner wenno iti kadwada akan kanayon o Dios amang iparikna iti ayat mo iti amin nga banbanag. Agyaman kami met kadagito yung anak mo o Apo nga nang iparikna mo ti ayat da iti iglesiam babaen dagiti ni karkaridat daton apagkapulo ken sagsagot. Ket sapay ko mata maaramat dagitoy iti ad-addapay nga pakielawaan o Dios iti iglesiam ken iti pagariam. Kastamet o Apo iti tunggal maysa. Gapu iti parabor memet dungo ken kastamet dagiti karkarim nga isut tinungpal mo kadakwada. Agiyaman kami tapudno a pinaraburam dagiti yung anak mo ken pinagtalkam launay. Gapungaro ta pinagtalkam ken mapagtalkan damet isu nga dagitoy nga anak mo o Apo nga isut aramatem tapnon bumadang iti ministeryo ni Kristo iti iglesiam. Ket sapay kuma tamamin nga banbanag nga kasapulan da ket ipaay mo kadakwada ket aglaplapusanan dan tupay. Kastama to Apo gyamang kami kadagiti anak mo nga dimteng iti kalaysada o aldaw ti kalaysada ken aldaw o Dios iti panagkasangay da. Bendisyonam ko mga rod iti bibiyag da. Dagiti anak mo nga pinaraburam o Dios iti pagsapulan da. Ket sapay ko ma ta iti kanayon nga kaadam tapnon maaramid da dagiti banbanag nga daan rago ken ayat. Dagitoy o Dios nga anak mo nga pinaraburam ket ad-adda kumapay nga isuda ket aywanam iti pamilya ngayon paay mo kada kami o Apo agyaman kami ken kastamet dagiti anak mo nga pinaimbag mo dagiti adu o Dios nga saksakitan iti bagbagida
ket pudno laun unay nga sikati naggapuan nam amin no kasanuda nga napaimbag babaen dagiti ag-agas dagiti do doktor ken siya sinuman o apo nga naramat mo tapnon mapaimbag dagitoy nga anak mo isong arod itata nga kanito o apo daw-dawat mi gatingkam panagtultuloy akas maysa a managayat iti iglesia ket sapay kumao apo dadadapay nga parang ayem daytoy nga pamating adda kada kami nga pada-pada tapno nagtitinulong kami may maysa kami akas maysa nga iglesia nga agay-ayat kan ka ken agay-ayat iti tunggal maysa isong nga parabura mo apo iti tunggal maysa ken kanayon nga luwadam iti bibiyag mi tapnon agbiag kami saan laeng agmaymaysa no deket iti maysa nga pamati maysa nga Dios maysa nga ayat ken maysa o apo nga ipanagdidinungo wenno apo ikarkararaga kiti tunggal maysa nga adda kami ken kastamet no nyaman o apo dagiti kidkid daw da ket sapay kuma tapat gam am amin dagitoy o apo iti kiddaw mi dagitoy o apo iti kararag mi dagitoy iti pamati mi iti nagan ni Jesus amen tumakder tayo amin kakabsat. Ingapod no mariknak bileg mo kararwak mapanglaganan pusok mabang aran anya manamang kurang agpabarwem kararwak ket grasyam ti malakamak wanan anaya amen. Di amaken anak uma ken espiritu liliwa dayawen nga ipangruna ti langit en ti dagat amen. Kakabsat ko ken dungdungwe ko na ida inte nga rod awaten lakaman itinananay nga bendisyon iti Dios Ama nga dasa di langit iti ayat dungo ken panangisalakan na po tayo Kristo ken iti kaadda iti nasantuan nga espiritu na tapno naluwadan naka liwliwaen naka isukuma ti madda kadatayo ita ken iti gnanayon nga wan inggana amen.